Demat deoc'h, ni zo amañ en ur skolaj utopek. Amañ emañ ho pezhioù evit sellet penaos e termen an traoù en ur skolaj utopek. Demat deoc'h, setu ar c'hlasad utopek. Demat. Demat. Piv 'vefe laouen da vezañ aterset ganeomp ? Deuit. Demat, petra eo hoc'h anv ? Ma anv zo Mae. Ma anv zo Aziliz. Ha petra eo bezañ kelenner en un utopia ? Bon, skuizhus eo a-wechoù, n'eo ket aes bemdez anat deoc'h. Evel ma welit ar vugale a ra ar pezh a fell dezho. Met brav eo memestra bezañ kelenner en un utopia. Ha droad ho peus debriñ tout ar pezh ho peus c'hoant ? Evel-just, madigoù, tacos, tout ar pezh hon eus c'hoant. Mat-tre, peadra zo ganeomp. Mont a raomp kuit. Kenavo ! Kenavo ! Just ur goulenn diwezhañ a-raok mont kuit. Piv eo ar chef amañ ? Me, non, me, non.